қызмет етіп, жағдай жасап, қолдау көрсетуге ел ағаларына бір қошемет тілеңіздер шығарып келді. Алла разы болсын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Бұл тойда ұйымдастырылған Сарғаш Мендері колледжінің директоры Нұрмұхамед інімізге үлкен алғысымды айтамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қашаннан ақ келеді бағың артып, мен үшін әр қашанда мақтан едің. Қанша жерден дүрбелең боп жатса да, Наурыз үшін сабылып шапқан елім. Қаншама қонақтарың кем жатса да, қымыз менен көжені бақтап едің. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, қуанып мәз мейрам боп отқан едім. Басқа жерде соғыстар боп жатса да, бұл мейрамның амалын тапқан едім. Мен ресенің төріне шығып алып, Наурыз тойын тойлап жатқан едім. Ай, және де жас батырлар келіп қапты, талаймыз баба жолын жалғанғанын. Ассалаумағалейкум аталарым, ассалаумағалейкум палуандарым. Міне бүгін Наурыз той болып жатыр, жақсы адам жақсы жерден дос табады. Ағайын мерекеміз құтты болсын, дұрыс қой көпшіліктің қоштағаны. Бұл тойды біз бастамай кім бастайды, әз Наурыз медреседен басталады ма. Thank you.
Namazlarda hayır, orazda da saygı olsun. Allah'ın bir gün.